أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракат бугеб данделъилъун гьабеги. Нилъеца жиб сабаблъун исламияб лъайи, исламияб бичӀчӀи нилъее цӀикӀкӀун щолеб, пайда босулеб данделъилъун Аллагьас нилъер гьаб данделъи гьабеги. Диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола БетӀергьан Аллагьас нилъ щибизе рижун ругели. Нилъ рижунищ руго БетӀергьанас жакъа хӀайванал гӀадин, цинги дуниялалъул чӀаголъиялъул нилъее кьурал къоял лъугӀараб мехалъ хвезе хун нилъер хадуб цебе букӀунеб жоги гьечӀого нилъ лъугӀизе, ялъунани БетӀергьанас нилъ рижунищ ругел, цинги кӀудияблъун бугеб амруялъе гӀоло. Гьеб жо нилъеда лъазе ккола. Нилъ рижарав, нилъер квешел кодосев, нилъ хвезеги гьарулев, чӀагоги гьарулев, нилъее ризкъиги кьолев, цинги нилъ унтизарулев, сах гьарулев БетӀергьан Аллагьас жиндир хириявлъун вугев аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, Жабраил малаик витӀун, нилъеда лъазе гьабулеб буго БетӀергьанас, жиндица дила жинналги гӀадамалги жиндие лагълъиялъе рижарал ругила. Ай, нуж рижарав чи живги вугила, жиндица нуж рижиги жиндие лагълъиялъе гӀоло ругила, жиндие гӀибадат гьабиялъе, жиндие мутӀигӀлъизе рижарал ругила жиндица нуж. Цинги гьеб кинаб гӀибадат нилъеца жиндие гьабизе кколебали БетӀергьан Аллагьас гьевго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул мацӀалда нилъеда малъун буго. Гьеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъехъе витӀиги БетӀергьанасул букӀана, я малаик витӀичӀо, ялъуни жин витӀичӀо, я нилъеда вихьуларев нуранияв чи витӀичӀо, нилъехъе Аллагьас витӀана авараг, нилъер гӀадинаблъун бугеб рукӀа-рахъинги бугев, нилъ гӀадин кваналев, кьижулев, руччаби рачунев, цинги нилъер гӀадинаб магӀишат-яшавги вугев инсан витӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Щай витӀарав авараг нилъехъе? ГӀадан щай витӀарав, инсан щай витӀарав? Инсанасухъе лъидал авараг витӀулев вугев, инсанас Аллагьасе гьабулеблъун бугеб гӀибадат нилъеда аварагас бихьизабизе на практике. Аллагьас абулеб буго, субхӀанагьу ва тагӀала: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунго нужее Аллагьасул Расуласулъ берцинаблъун бугеб мисал, образец буго, «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Жиндир Аллагьасдеги хьул бугев, къиямасеб къоялда божиги бугев, Аллагьги гӀемер рехсолевлъун вугев чиясе цинги унго-унгояб мисал, образец бугила аварагасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул аятаздалъун, гьединго жиндирго хӀадисаздалъун, жиндирго рукӀа-рахъиналдалъун нилъее дуниялалданиги ахираталданиги пайда букӀунеб жоялъул щибниги жо течӀо нилъеда, гьеб жо гьабейила абун нилъ гьелде гьесизарун, кантӀизарун гурого, гьелъул хиралъи нилъеда бицун гурого, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибниги нилъее зарал гьабулеблъун бугеб динияб яги дуниявияб жо течӀо, нилъ гьагъаб жоялдаса нахъе чӀван гурого, гьеб жо хӀарамаб бугила абун гурого, гьелъул карагьалъи, мунагь нилъее бицун гурого. Гьанже гьеб жо, дин абулеб жо ккола, нилъ гьев аварагас Аллагьасул рахъалдасан босун нилъее бихьизабуралъун бугеб правила, гьеб къагӀидаялда рекъон нилъ нилъеца магӀишат гьабиялда абулеб жо буго, нилъеца нилъер гӀумру гьедин тӀамиялда абулеб жо буго динил абун. Масала, цо чи заключённый вугони туснахъалда, гьасе бихьизабун букӀуна туснахъалъул чагӀаз гъосул режим, вахъунеб заман, вегулеб заман, хӀалтӀизе кколеб заман, жиндирго ихтияралда вукӀунаро гъов, гьабиларелъувани вуххун кьабунги гьав жо гьабизе тӀамула. Гьагъадинаб къагӀидалда БетӀергьанас нилъ ихтияралда тун вуго. ХӀалбихьизе ихтияралда тун вуго, хасго МухӀаммадияб уммат. Нилъеца, нужеца гьаб къоялда жаниб бугеб щуго какил гӀужалъ нужеца как бай. Рамазан моцӀалъ нужеца кӀал ккве, закат сахӀ нужеца кӀал биччан къоялъ закат сахӀ бахъе, боцӀи бугел чагӀаз закат сахӀ бахъе, даран-базар бугел чагӀаз закат сахӀ бахъе. Гьединго нужеца бикъуге, нужеца чияр жо хъамуге, нух къотӀун гӀадамазухъа бахъуге, нужеца гьекъоге, чи чӀваге, зина гьабуге, нужеца гьабулелъун бугеб, цинги нужер бихьинал цӀуял данделъулеб мехалъ хасаблъун бугеб къагӀидаялда, правилалъун буго нилъее, гьалги шурутӀалги тӀуран, чӀужу ячунеб мехалъ нужеца гьадин яче абун, кинабниги жо нилъехъе бахъун цебелъун буго. Гьале гьал правилабазда рекъон нуж хӀалтӀейиланги абулеб буго БетӀергьан нилъеда. Гьанже гьагъалда рекъон нилъ хӀалтӀанани, нилъее рикӀкӀун хӀалкӀоларелъун ругел гӀемерал ажру, кири, алжаналда жанир рукӀине ругелъун нигӀматазул бицун буго. Гьагъал нилъеда рихьизарулелъунги къануналги нилъеда рехун танани, какги бачӀунани, кӀалги кквечӀунани, закат-сахӀги бахъичӀони, чиги чӀванани, бикъани, хъамнани, зина гьабунани, нужее гьабги, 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 гьабги мунагь букӀунилан абун, нилъ гьагъалдаса нахъе чӀванги руго, абадияб жужахӀалда жанир рукӀунилан абун, цинги гьеб хӀинкъиги кьун буго. Гьеле гьеб къагӀидаялда нилъ хьвадиялда, гьаб Аллагьас бихьизабуралъун бугеб нухги цӀунун нилъ хьвадиялда абула дин абун. Гьеб жо буго бусурбабазул исламияб дин. Цо-цо жоялде бакка-бахъи гьабила. Гъов Аллагь БетӀергьанас цебе заманаялда, коммунистазул заманаялда нилъеда школабаздаги киса-кибего малъулеб букӀанаха, Аллагь гьечӀо. Ленин чӀаго вуго, Аллагь гьечӀо. Цинги лагълъи гьабизе кколев щинивги чи гьечӀо, нилъ тӀабигӀаталдалъун лъугьарал чагӀи руго, нилъ хвана, лъугӀана иш. ТӀокӀаб нахъа жо букӀунарел гьагъаб жо букӀана нилъ жаниб бугӀулеб. Гьагъадин цо Аллагь гьечӀила абулелъун вугев чиясулгун, цо Аллагьасул валиясул ккун буго хабар, цинги Аллагь вугев ватани жинда вихьизе гьавейилаха. Абун буго дов чияс дов Аллагьасул валиясда. Дов валияс абун буго, токалъул розеткалда аскӀоги вачун, гьале гьаб алжани ток бугищила абун буго. Бугила абун буго гъос. Дуда ракӀчӀун лъалищин гьаб алжани ток букӀин, лъалила абун буго. Лъалеб батани бихьизабейилаха. Гьеб бихьизабизе кӀолеб жо букӀунарила абун буго. Ток нилъеда гъоба букӀин лъала чирахъ бакараб мехалъ гъолъул асар загьирлъун. БетӀергьан Аллагь вукӀинги нилъеда лъала, Аллагьас бижараб жоялъул пикри гьабиялдалъун. Нилъеца пикри гьабе, гьаб зобал гъоркьа цониги хӀуби чӀвачӀого, цониги цинги жив ккурав чи гьечӀого, зобал Аллагьас ккун ругел куц. Гьаб риги хасалалъул БетӀергьанас гьабун бугеб тадбир, цинги бихьизабураб заманаялда бакъ щун, цинги дуниял хинлъун, дуниял сверун гьаб зоб-ракь Аллагьас бижун бугеб куц. Инсанас, хасго инсан, «Ва фи анфусикум афала тубсирун», нужерго чурхдузулъ щайилан нужеца пикри гьабулареб, бихьуларищила нужеда нужер чурхдул кин рижун ругели. Мисалалъе, гьаб квер къотӀанани, квер къотӀараб мехалъ нилъеда лъала гьаб квералъул нилъее букӀун бугищинаб пайда, лъаларищха? Цо квер гьечӀонани, гӀемераб жоялъе неудобство букӀуна нилъер. Аллагьас нилъер черхги бижун, черхалда жаниб бидурихьалги рижун, щукӀтӀулги рижун, нервабиги рижун, цинги бихьизе канлъи кьун, канлъиялъе, цинги канлъиялъ нилъее кинабниги жо батӀа бахъизе, гӀадан батӀа бахъизе лъалеб къуват кьун, рагӀизе гӀундул кьун, Аллагьас ниж гӀажаибго рижун руго. Гьелда гъорлъаца цохӀони жо нукъсанлъани, инсан вукӀуна неполноценный. Гьагъаб жо нилъее, мисалалъе, элементарный, гьаб мажгит барав чи вукӀунищ? Вугищ гьаб мажгит барав чи? Руго, нилъер умумуз бан букӀана мажгит, бугищха? Гьале гьаб кагъат гьабурав чи вугищ? Дов заводалда кагъат гьабурав чи вукӀуна. Гьаб микрофон гьабурав чи вукӀуна. Гьаб тӀаде тӀараб тӀагъур, тӀажу, гурде гьабурав чи вукӀуна. Гьав чи вужо вукӀуна гӀадин, гьаб зоб-ракьги бижарав, зоб-ракьалъе тадбирги гьабулев гъолъиги вукӀине ккола цо гъо бижарав чи, тадбир гьабулев чи. ГьечӀонани, цо чияс гьабураб жо букӀинчӀани, гъолъул гьадинаб низам букӀинароан букӀараб. Нилъеда бихьулеб буго гьалъул бугеб низамги, тадбирги, цинги инсан вижун, мисалалъе, нилъе инсан, инсаналъул лъугьунеб куцги, нужеца пикри гьабе элементарный жоялъул. Цо чияс шаргӀалда рекъон магьари лъечӀого, лъади-росдал бихьинал цӀуял данделъун лъимер гьабунани, гьагъаб лъимер лъуна жиндир тӀабигӀатги гьечӀеб, гӀамалги гьечӀеб, яхӀги гьечӀеб, намусги гьечӀеб, цо батӀияб рижиялъулъ лъуна, насаб гьечӀеб хӀайван гӀадинав чи лъуна гъосул. Гьанже гьагъаб магьари лъолеб мехалъ, Аллагьасул амруялда, аварагасул нухалда, имам ШафигӀил мазгьабалда, гьал мазгьабазул нугӀлъиялда абун гьагъал рагӀабиги арун, вукӀине кколей ясалъул валиги аскӀов вукӀун, кӀиго нугӀги вукӀун, гьагъаб жо абиялдалъун, гьагъал чагӀазул насабги чӀола, тӀабигӀат-гӀамалги лъикӀлъула, гьагъал чагӀиги насабги бугеб, яхӀ-намусги бугеб гӀадамал лъугьуна. Гьанже цоги нужеца пикри гьабе, гьагъаб шаригӀияб магьари лъечӀого бихьинчиясул чӀужугӀаданалъул жинс данделъани, гьабалда гьоркьор гӀемералъун ругел унтаби загьирлъун руго. Значит, Аллагьас лъуралъунги нилъее гьагъаб лъуралъунги нухалда жаниб цо хӀикматаби руго гьал жаниб. Гьагъаб жо Нилъеда Аллагь вукӀин лъаялъе нилъее гӀемерал гӀунги тӀокӀаб хӀужаби руго. Гьанже тӀасан цинги батӀи-батӀиялъун ругел суал руго дица, дицаго хъван гьари нужеда суал кьолеб гьечӀолъун нужеца. Цо нужее тӀад комментарий гьабизе букӀине суал хъван вуго дица, нуж гӀенеккеха. Как баларев чиясе магьари лъезе бегьулищ? Как баларев чи вугонани, какги баларев, кӀалги кколарев, Аллагь аварагасдаги божулев, амма гъоб Аллагь аварагас тӀад лъураб диналъул щиб жо гьабуларев чиясе магьари лъезе вачӀани имамасухъе, лъезе бегьулищ гъос магьари? Бусурбабазул къагӀидалда магьари лъезе кканани, шартӀ буго гьав чи Аллагьги цо гьавулев, шагьадатги битӀулев, цинги какги балев, кӀалги кколев полноценный бусурманчи вукӀине. Гьав чи гъов гьечӀонани, гьав чиясе магьари лъугьунаро, Аллагь аварагасда божуларев чиясе лъун магьари лъугьунаро. Щиб гьабулеб имамас? ВачӀана имамасухъе цо чи магьари лъезе. Гьав чиясда имамас тӀоцебе шагьадат битӀизабула. Цебе жиндицаго абун, хадуб гъосда абизабун, магӀнагун цадахъ, с переводом. Шагьадат битӀизабула. ГӀумруялда жаниб цо нухалъниги магӀнаги лъан, шагьадат битӀизе, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абизе, гьеб жо буго исламалъул бищун тӀоцебесеб рукнул ислам, исламалъул рукну буго. Ай, жиб гьечӀунани ислам бусурманлъи чиясул букӀунареб. Гьеб жо битӀизабула. Гьединго гьав чиясда малъула дибирас тавбу гьабизе. Астагъфируллагь, нижер тӀолго мунагьаздаса цебе жинцаги абун, жинца гьабуралъун бугеб как тун батани какги бецӀила, кӀал тун батани кӀалги бецӀила, закат гьабун батани гьебги бецӀила, чияр хӀакъал тани гьелги рецӀила, гьел рази гьарила, тӀаса лъугьинарила, жакъа къоялъ нахъе дица паризаб какги базе, кӀалги кквезе, закатги бахъизе, исламалъул къануназда рекъон, правилабазда рекъон хӀалтӀизе тӀаде босулев вугилан тӀаде босизабула гьав чиясда. Гьагъабго жо гъо ясалдаги гьабизабула. Гьагъаб магьариги гьаниб мехалъ гьарула гъол данде. Гьанже гьагъалдасаги хадуб гьагъаб жо щибизе имамас гьабулеб? Жакъа къоялъ гӀадамал какги баларелги кӀал кколарел чагӀи гӀемерлъараб мехалъ, гьагъаб жого имамасда Аллагьас гьикъараб мехалъ, ле, пуланавлъун вугев МухӀаммад, МухӀаммад ГӀариф, имам, мун Аллагьас лъайги кьун тун вукӀана халкъалъе имамлъун, дуца как баларев чиясе щай магьари лъуралел абураб мехалъ, жиндиего хвасарлъизе бакӀ балагьана гьав чияс, имамас. Щай, жиндаго рагӀизабун, шагьадатги битӀизабуна, как-кӀал бецӀизе тӀадеги босизабуна, как-кӀал балила къотӀиги кьезабуна гъосда. Гьанже гьагъалдасан гъос жиндиего хвасарлъизе бакӀ балагьана, гьагъалдаса нахъе гьагъаб къотӀи бихханани, какги бачӀунани, кӀалги кквечӀунани, закат-сахӀги бахчӀунани мунагьалъе ккола гьав магьари лъурав гӀолохъанчи. Гьанже хадуб суал буго, какги кӀалги бецӀичӀого чи хванани щиб гьабизе кколеб? Жакъа гӀемераб унти, гӀемераб бугеб унти буго гьеб, чи гӀумруялъ нилъеда кколеб буго, гӀумруялда жаниб цо чияс какги бачӀого, кӀалги кквечӀого, закат-сахӀги бахъичӀого, исламалъул рихьизарурал жалги тӀурачӀого гъов чи хвараб мехалъ, нилъ рекерун кӀанцӀун журала гьагъав чиясдаса хехлъи гьабун, оцхун, конфет гьечӀина бикьун, садакъа кьун, мажгиталъе кьун, гӀемераб гьадинаб ажиотаж гьабун нилъеца гъов чивизе, гьагъаб нилъеца кьуралъун бугеб садакъа-хайраталъ гъов хвасар гьавизе гӀадин. Нилъ гьеб бакӀалда мекъи кколел руго, диналъул вацал. Гьеб бакӀалда гьедин нилъеца гьабун гьев чи хвасарлъуларо. Гьев чи хвасарлъизе ккани, дица бицина нужеда гьабизе кколеб жо. Хвасарлъизе кканани, чи хвараб мехалъ, ункъо жо буго паризаяб жо чи хвараб мехалъ бусурбабазда тӀад шаргӀалъ бихьизабураб. ТӀоцеве гьагъав чи чуризе. КӀиабизе гьав чиясда мусру базе, лъабабизе гьав чи хабалъ лъезе вукъизе, ункъабизе, цинги чуризе, мусру базе, жанайзалъ как базе, хабалъ лъезе, ункъабго жо буго. Гьанже щиб гьабизе ккола гьав чияс? ТӀоцебе балагьизе ккола гьагъав чи хвараб мехалъ, гьагъав чиясул бугищ бачӀого тараб гьаризаяб как? КквечӀеб кӀал, бахъичӀеб закат-сахӀ, хӀалкӀолъиги букӀун, хӀеж гьабичӀого тун бугищ гьав чияс? Гьагъал жалги балагьун, как хутӀун батани, каждый как рикӀкӀун бащдаб сахӀ капараталъе кьезе ккола мискин-пакъирасе. Каждый как рикӀкӀун. КӀал батани, щибаб биччараб къо рикӀкӀун цо-цо муд, бецӀичӀого сорараб лъагӀел рикӀкӀун цо-цо муд тӀаде бачӀуна. Масала, 10 сон бан батани гъос, 15 сон бараб мехалъ Аллагьас нилъеда тӀад шаргӀ парзлъун гьабула. 25 сон бараб мехалъ гъов чи хванани, 15 сон барас нахъе кӀалги кквечӀого. 25 сон бараб мехалъ гъосе тӀоцебесеб 15 сон бараб мехалъ биччаралъун бугеб кӀалалъул 30 муд чин кӀал биччаялъухъ бачӀуна тӀаде. Щибаб муд рикӀкӀун 10-10 муд тӀаде бачӀуна, 300 муд цо-цо кӀалалъеги бачӀуна тӀаде. 300-ялда 30 муд кьезе кколеб гъос, 15 сон бараб мехалъ, КӀал биччана гъос, 25 сон бараб мехалъ хвана, цинги гъоб бецӀичӀого хвараб мехалъ, 10 сонал жани гъоб кафараталъеги, гъоб кӀал борчӀиялъухъги 330 муд. Гьанже хадусеб соналъе цо дагьаб-дагьаб бачӀуна, дагьаб бачӀуна, гьадин хӀисаб гьабун имамзабазда аскӀор рилълъун цӀехезе ккола гьаб жо. Жиб-жиб как рекӀун бащдаб сахӀ, кӀи-кӀи муд, жиб-жиб кӀал рекӀун борчӀиялъухъ цо муд, нахъ бахъиялъухъ лъагӀел рикӀун цо-цо муд, гьаб жо бахъизе ккола. Гьанже батани гъосул, букӀун батани гъосул гӀи, гӀачи, гьезул закат бахъун бачӀунани гьеб закат бецӀизе ккола. Гьанже гъо чиясул букӀун батани даран-базар гьабулеб тижарат жо букӀун батани гъосул, гьелдаса закат бахъун батичӀони, гьебги бецӀизе ккола. Гьанже гъосул букӀун батани хӀежалде ине хӀалкӀолъиги букӀун, хӀежги тӀубачӀого гъо чи хун ватани, гьагъав чиясаса, гьагъав чиясул хӀеж кьун мухьун гьагъасул нахъе тараб магӀишаталдаса хӀеж гьабизе чи витӀизе ккола. Гьаб тӀоцебе Аллагьасаса гьоркьоса хӀакъал руго гьагъажал, гьагъажал тӀурана. КӀиабизе, балагьула гъо чиясул бугищ чияе кьезе букӀараб налъи, чиязул бикъараб жо, хъамураб жо, гьагъаб жо Аллагьасда гьоркьоса хӀакъал рецӀун рахъараб мехалъ гьагъал рецӀизе ккола. Гьанже гьагъал жал рецӀун рахъараб мехалъ гьанже ирга щола нилъер, нилъеца гьабулелъун бугеб суннатал садакъабазде. Гьанже гьагъаб жоги лъачӀого, суннатал садакъабиги гъос гьаризе бегьуларо, гьанже ратани гъосул 15 сон бачӀел балугълъиялде рахинчӀел лъимал ратани гьагъав чиясул нахъе, гьагъал лъималазул магӀишат букӀун гъоб. ХутӀараб жо. Гьагъав чияс васият гьабун батанани, дун хвараб мехалъ дир боцӀиялъул лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа дида хадуб расход гьабейилан васият гьабун батани, бикьула гьагъасулцин Аллагьасда гьоркьоса хӀакъал рецӀизе гӀарац нахъе босана, мал нахъе босана, кӀал бецӀизе, цинги гӀадамазул хӀакъал рецӀизе мал нахъе босана, гъоркь хутӀараб жоялъул гьабула лъабго бутӀа, лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа гьагъас жинда хадуб гьабе, садакъа-хайраталда хъвараб бакӀалде буссине гьабула. Гьанже гъол бесдал лъималги нахъе рукӀадго, гьагъаб бесдал лъималазул боцӀи, балугъалде рахинчӀел лъималги рукӀадго, гьаб боцӀиялдаса гьаб жо садакъа-хайрат гьабизе гьабунани нилъ рукӀуна зулмучагӀи. Кинал зулмучагӀи? Бесдалазул боцӀи гъозул изнуги гьечӀо, ГӀалиеги ГӀумариеги кваназе кьолел чагӀи. Кьурав диеги мунагь, босарав жинда кодор кьолел чиясеги мунагь, ракъуса холел лъималги. Гьагъадинаб жоялде нилъ кантӀизе ккола. Гьанже гьагъав чиясул гьаб дица бицанщинаб хӀакъ бецӀизе гӀураб мал батичӀони нахъе, рачӀел какал руго, кквечӀел кӀалал руго, гьабичӀеб хӀеж-гӀумра буго, назру-кафарат буго, закат буго. Гьанже имамасда аскӀов витӀун гъос цӀехола, гьав дир мунагьал чурев инсул яги вацасул гьадигӀанаб соналъул речӀел какал руго, цинги кквечӀел кӀалал руго, бахъичӀеб закат-сахӀ буго, дица щиб гьабизе кколеб? Гъос нилъеде малъула мехалъ, нилъер гьагъалъе гӀураб боцӀиги батичӀони бецӀизе, гьев чиясул бугеб боцӀиялъе рес бугегӀан къадар боцӀиялъуги босун, мискин-пакъирги вакӀарун гьагъазда гьоркьоб сверизабула. Круг сверизабун, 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 гьагъал нилъер хутӀаралъун ругел какалги кӀалазулги кьезе кколеб гӀакӀалда рекъараб, кафараталда рекъараб къадалде бахъизегӀан сверизабизе ккола гьаб жо. Гьагъаб жо гьабун гурого, нилъеца рахъун гъос бачӀеб какалъулги, кӀалалъулги, закат-сахӀалъулги, чияе кьезе ругел хӀакъалъулги, налъабазулги кӀварги гьабичӀого, босун боцӀи садакъа кьунилан абун гьав чи хвасарлъуларо, диналъул вацал. ЧӀаго ругел замана как-кӀалги гьечӀого, хвараб мехалъ нахъа ругел гӀагарлъиялъ садакъа бикьунилан абун гьав чи алжаналъе унаро, жужахӀалдасаги гъов цӀунуларо, цӀунизе ккани гьаб дица бицараб нух кквезе ккола. Рузман теялъе ругел гӀузраби щал? Паризаяб рузман бугоха, паризаяб рукну исламалъул. Как буго паризаяб. Гьав рузман кидал чияс тезе бегьулеб? Чияс гӀакълу лъаялдаги вукӀун, паризаяб как, ялъуни рузман чияс тезе бегьуларо гӀакълу нахъе бугогӀан заманаялъ. Какалъул бицунеб цин. Мисалалъе, цо чи вугонани, вахъун чӀун гӀакълу лъай бугев чи балугъалде вахараб мехалъ как лъида тӀалъулеб? Балугъав, гӀакъилав, бусурманав чиясда тӀалъула как базе. Гъов чияс как базе ккола, вахъун чӀун как базе кӀолев вугони вахъун чӀун. Вахъун чӀун базе кӀолев гьечӀони гӀодов чӀун. ГӀодов чӀун базе кӀолев гьечӀонани кваранаб хьибилги гъоркье гьабун, къиблаялдехун керенги буссинабун. Гъодин кӀолев гьечӀонани чехьа тӀадеги вегун, кӀиябго гъоркьа хӀетӀеги къиблаялде бусун, къадани бетӀералда гъоркьа къадани жоги лъун, гьумерги кӀиябго хӀетӀеги къиблаялде бусун. Гьагъад кӀалалъ рукнабиги цӀалун. Гьагъадинги кӀолев гьечӀонани, гьагъав чияс кӀалалъ цӀализе кӀолев гьечӀони, ракӀалда рилълъахъинаризе ккола какил, алхӀамги, атахӀиятги, къулгьу кинаб жо. КӀалалъ кӀолечӀони ракӀалда рилълъахъине ккола, гьагъадин кӀолечӀони бералъ ишара гьабуна гӀаги, гӀакълу нахъе бугогӀан заманалъ как тезе ихтияр кьоларо чиясе. Цо какалъул. Гьанже рузман как тезе ккани, ругел гӀузраби руго, мисалалъе, унтун вахъине кӀоларев вукӀин. Ялъуни цо рухӀ бахъулев чи вуго, цевесев чи, жинда аскӀоса нилъ нахъе ине рес гьечӀел. Ялъунани цинги гьагъав чи какил гӀур щвелалде кьижун хутӀана. Мисалалъе, рузманалде иналде кьижарав чи кьижун хутӀана, бакъанил ккеме щвараб гуро ворчӀичӀо. Гьале гӀузраби. Гьал гӀузраби рукӀун гуро чияс рузман тезе. ТӀокӀаб батӀияб гӀиллаялдалъун рузман тезе ихтияр гьечӀо чияс. Гьаб жоялде кӀвар кьезе ккола нилъеца. Нилъеца гьагъадиналъун ругел жалазе кӀварги кьечӀого, кӀвар цӀикӀкӀун буссинабулеб буго, нилъееги хварасеги пайда бугилан нилъедаги кколеб, нилъееги хварасеги мунагь гурого жинда букӀунарелъун бугеб садакъа-хайраталде. УстӀар кквеялъул хӀакъалъулъ бицела. Гьанже тӀарикъатал жаниб нилъеда билълъахъараб жо буго устӀар кквеялъул жо. Цо-цо гӀадамазда жаниб, цо-цо гӀадамаз абула, билълъахъараб жо буго, устӀар кквезе бегьуларо. УстӀар кквей тӀарикъатги устӀарги аварагасул заманалъ букӀараб жо гуро. БукӀараб батани гъозул шайхаб букӀинчӀеб. Гьанже аварагасул заманаялъ вукӀанищ тӀарикъат, вукӀанищ устар? УстӀар абураб жоялъул магӀна бичӀчӀине ккола. Нилъеца гьабулелъун бугеб диналъе нилъеца цевехъан кквей, имам кквей, гьагъав чиясда нахърилълъун дин гьаби. Аварагасул заманаялда асхӀабзабаз лъида нахърилълъун дин гьабулеб букӀараб? Аварагасда нахърилълъун гурищ гьабулеб букӀараб? Как базе кканиги, кӀал кквезе кканиги, даже кверал гьадин лъиялтӀа гӀунтӀун кинабниги нилъеца какилъ гьабулебщинаб жо, гьеб жо буго аварагас гьабулеб бихьун, гьаз бихьараб къагӀидалъ гьабулеб букӀана асхӀабзабаз. Ибну ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас, цо бакӀалдаса асхӀабзабазда вихьун цо гьадин гьетӀун уна. Вагь! Постоянно заметить гьавулев вукӀун вуго гъозда, гьадин цо бакӀалдаса гьетӀун унев вихьулев вукӀун вуго. Цо бакӀалда свераб мехалъ гьадин унев вукӀун вуго Ибну ГӀумар. Цо гъоз рачӀун асхӀабзабаз гьикъун: «Ле, ГӀумар асхӀабасул ГӀабдуллагьила, дуца гьеб жо щайдила гьабулеб бугеб?» Жинда дила авараг гьаб бакӀалда свераб мехалъ гьадин унев вихьун вукӀана цо нухалъ. Гьагъадин, лагаялъул рагъариялда гӀунтӀун, кверал лъолеб къайдалда гӀунтӀун, кинабниги жо аварагги вокьун, аварагасулъги паналъун, аварагас гьабулеб бихьараб къагӀидалъ гьабулаан гъоз. Аварагас гьанже гьаб тӀарикъаталъул вирдал, аварагас малъарал жал ругищ гьагъал гьечӀищ? Гъов авараг ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, аварагасда аскӀовги вилълъун цо къоялъ гьарун буго: «Я Бичасул аварагила, дуца жинда малъейила бищун дун Аллагьасде щвезеги гьавулев, бищун диеги бигьаяб, цинги бищун Аллагьасде дун гӀагар гьавулелъун бугеб жо малъейила жинда». ВачӀун Жабраил малаик рещтӀунев вугеб мехалъ, «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» аятги рещтӀун, «ФагӀлам аннагьу ла илагьа иллаллагь вастагъфир ли занбик». Дуда лъайдила, авараг, ла илагьа иллаллагь, Аллагь гурого хӀакъав магӀбуд гьечӀелъи, вастагъфир ли занбика, дуца мунагьал чури тӀалаб гьабейилан абураб аятги босун вачӀунев вуго Жабраил малаик. Гьанже гьаб аятги цӀалун хадусала, накабазда накабиги цвезарун, мугӀалимасда цеве, цинги мутагӀалимасда цеве мугӀалим чӀолев гӀадин, аварагасда цеве гӀодоги чӀун, бералги къамщун аварагасда малъулеб буго, цинги ла илагьа иллаллагь абизе лъаларев чи авараг вукӀун гуревха, аварагасда малъулеб буго Жабраил малаикас, ла илагьа иллаллагь абун цӀазе цӀан, жинцаго абулеб буго лъабго нухалъ, гьанже дуца абейила жиндаги рагӀун абун гъовги тӀамулеб буго абизе. Гьанже гьаб жо малъун бахъараб мехалъ дуца гьал рагӀаби малъе дила авараг ГӀали асхӀабасда. Щай малъилан абулеб бугеб? ГӀали асхӀабас дидал аварагасдаса тӀалаб гьабураб жинда бищун дун Аллагьасда щвезеги гӀагараб, дие гьабизеги бигьаяб, цинги бищун Аллагьас аскӀов дие даражаги борхулеб бищун хирияб гӀамал малъилан. Гьанже Жабраил малаикас гъо ГӀали асхӀабасда малъилан абураб мехалъ ахӀизе ахӀун ГӀали асхӀабги цеве чӀезавун, накабаз накаби цвезавун, цинги мун жиндихъ гӀенеккейилан гӀенеккизеги гьавун, ла илагьа иллаллагь абун лъабго нухалъ аварагас абулеб буго, довги гӀенеккизавун, гьанже абизе довги тӀамулеб буго. Гьагъаб жо рагӀулеб буго асхӀабзабазда. Гьадин малъанил аварагас ГӀали асхӀабасдайилан абун. РачӀунел руго къокъа бихьун асхӀабзаби аварагасухъе, гьеб ГӀали асхӀабасда малъараб жо жодоги малъейилан абун. Гьеб къокъабазда аварагасги малъулеб буго гьеб. Гьеле гьеб жо, мискъала зарра гӀанасеб жо, цо хӀарпниги, гьаб нилъехъе щвараб гьаб тӀарикъат, гьаб жо буго, щивав аварагасдаса байбихьун нилъеде щвезегӀан щивав устар, жиндир устарас малъаралдаса жиндица цо хӀарпалъниги гьаб жо хисизе гьабичӀилан абун гьедизеги гьедун, бацӀцӀадго нилъехъе щвараб жо. Гьеб жо буго гьеб тӀарикъат. Гьеб тӀарикъат гъозда кӀоло букӀинчӀ, ГӀали асхӀабасда кӀоло букӀинчӀищ, дов аварагас малъун гурого, ла илагьа иллаллагь абун жинцаго рокъоги абун чӀезе. Гъолдаси цебе абичӀеб жойищ гъосул гъо букӀараб? Ялъуни Жабраил малаикас накабазда накаги цвезарун, цинги малъичӀого аварагасда лъаларогойищ букӀараб ла илагьа иллаллагь абизе? Гьеб жо буго Жабраил малаикас аварагасдаги малъараб, аварагас ГӀали асхӀабасдаги малъараб, гьелдаса бахъараб цебесеб жакъа нилъехъа щвараблъунги бацӀцӀадаб тӀарикъат. Масжидалде лъугьараб мехалъ щиб жойила гьабизе кколеб? Бусурбабазул, жакъа дида гьанжани щвараб мехалъ, заметить гьабураб жо буго гьаб, мажгиталде щвараб мехалъ щиб жо гьабизе кколеб абураб жо, гьаб суал хъвалеб гӀилла гьеб ккана. Мажгиталде жаниб щвараб мехалъ, суннатаб буго тӀоцебе жаниб лъугьунеб мехалъ аварагасде салат битӀизе, «Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммадин ва саллим» абизе. Гьанже жаниб щвараб мехалъ гӀодов чӀелалде кӀиго ракагӀаталъул тахӀият базе. Дица ният гьабуна, суннатаб кӀиго ракагӀаталъул тахӀият базе, къиблаялдаги вуссун тӀобитӀун Аллагьасе гӀоло Аллагьу акбар мухьизе кӀиго ракагӀат как бала. Гьелъул бакӀалда чӀола бецӀизе как бугев чияс, дица ният гьабуна, бецӀун ункъго ракагӀаталъул фаризаяб къаде как базе абун бецӀун как бана, яги рогьалил как бана, ялъуни зухӀаялъул как бана гьаниб жанив вачӀун. Гьеб мехалъ гьеб как бай, тахӀият бай. ТахӀияталъул бакӀалда чӀолаха бецӀун какги, фаризаяб какги, бокьараб как. Ай, тӀалаб буго нилъеца шаргӀалъул мажгиталде жанив щвараб мехалъ, кӀалъалалде, гьединго гӀодов чӀелалде как бай. Гьанже как бан лъугӀараб мехалъ, гьеб мехалъ кьела жанир рачарал чагӀазе «Ассаламу гӀалайкум» абун салам. Гьеб буго мажгиталде лъугӀараб мехалъ гьабизе цинги суннатаб жо. Хадусебги, Рамазан моцӀалъул кӀал хутӀанани гьеб киндила бецӀилеб? Цо чи вуго Рамазаналъул кӀал хутӀана, мисалалъе, дир. Дица щиб абизе кколеб? Дица, мисалалъе, хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде дида тӀадаб букӀуна гьаб кӀал бецӀизе. Ният гьабула, дица ният гьабуна Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀун кквезе Аллагьасе гӀоло абун. Гьанже хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде бецӀизе ккола гъоб. Хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде бецӀичӀого, гъобги бецӀичӀого Рамазан моцӀ бачӀана, гӀузруги гьечӀого букӀун. Мисалалъе, гьаб Рамазаналъа долде щвезегӀан унтун вукӀинчӀого, унтун вукӀи гӀадна гӀузру гьечӀого, гӀузруги гьечӀого, гъобги бецӀичӀого Рамазан моцӀ бачӀани, хадусеб Рамазан моцӀ бачӀиналде гъос гъоб бецӀизе ккола, бецӀараб мехалъ цо муд. ЛъагӀелалъ гъоб кӀал нахъ бецӀичӀо теялъухъ цо муд тӀаде бачӀуна. Гьанже 10 сон банани дица бецӀизе ресги букӀун, кӀалги бецӀичӀого. КӀалги бецӀизе ккола, 10 соналъе 10 муд ролъулги бахъизе ккола. Муд ролъулеб жо кколаха, нилъер мазгьабалда 600 грамм чӀаго ролъалъул, хенечӀеб ролъалъул. 10 соналъе бугони 6 кило ккезехъан буго, гурищха? Цо гьаб заманалдани гъоб капараталъе бахъулеб мехалъ цо кӀудияб жо кколаро гъоб. Щайилан жакъа къоялъ ролъ учуз буго, гъоб аварагасул заманалда гъоб ролъ букӀана цӀакъ багьаяб жо. Мисалалъе, нилъер гьанир гъургел чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀазда лъалев ватила, хирал чагӀазда дов цебе заманалда, цинги кӀал биччан къоялъ, къоялде хӀалица доваса гьаниса бакӀарун, щвараб жоги кьун, цӀурачед гьабизе букӀине ролъ толеб букӀун буго умумуца, кӀал биччан къоялде цо сахӀан жо босулеб букӀун буго гъоз. Гъоз заман цӀакъ багьа бугеб жо букӀана гъоб ролъха. Жакъа къоялъ нилъер багьа, кӀудияб багьаги гьечӀо, гӀемераб жоги кколаро. Нужеца как, цинги гьагъаб хварав чиясасаги чӀагоязги, гьал какалги рецӀун, кӀалалги рецӀун, гьаб кафарат бахъиялда тӀадчӀей гьабе. Кафарат бахъичӀого гӀоларо. Гъоб жо буго, нилъеца гьабуралъун бугеб нарушениялъухъ, нилъеца гъоб восстановить гьабизе бихьиз Аллагьас нилъеда тӀад лъураб жо. Гьанже кӀиабизеги дие бокьун буго тавбу, тавбуялъул бицине. Тавбули абулеб жо щиб жо кколеб? Аллагьас гӀемералъун бугеб аяталги рещтӀун, гӀемералъун ругел аварагас хӀадисалги рицун жинде нилъ гьесизарураб жо буго тавбу. Тавбу щиб жо кколеб? Тавбу абулеб жо ккола нилъеца цо Аллагьас тӀадкъаралъун бугеб фаризаяб гӀамал гьабичӀого танани, ялъуни Аллагьас нилъее хӀарам гьабуралъун бугеб цо мунагь гьабунани, гьагъаб жоялдаса нилъеда тӀадаб буго шаргӀалъ тӀалаб гьабула тӀоцебе гьагъаб жоялдаса нилъер ракӀ бухӀизе. КӀиабизе астагъфируллагь, астагъфируллагь абизе, астагъфируллагь магӀна щиб кколеб? Дица Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабула гьаб дихъа ккаралъун бугеб мунагьалдаса. Как те батаниги, кӀал те батаниги, чи чӀвай батаниги, жа гьекъей батаниги, чи, цинги зина гьабей батаниги гьаб жоялдаса. Гьанже гӀадамазда хурхараб бугонани гъоб хӀакъ. Мисалалъе, Аллагьас дида абун буго гьаб жо бикъугилан, гьавсул жо бикъана дица. астагъфируллагьги абун ракӀги бухӀун гӀоларо, асул бикъараб жоги нахъе кьезе ккола. Ялъуни абизе ккола, диналъул вац МухӀаммад, дица дур пуланалъун бугеб чахъу бикъун букӀана, дуца дие гьелъул хӀалаллъиниги кье. БатичӀони рес батани, ма босун, ма гьалъухъ дуе рецӀел данде. Мун дида тӀасаги лъугьа. ГӀадамасда хурхараб хӀакъ бугонани, Аллагьасдаса хурхараб, Аллагьасда хурхараб хӀакъ бугонани, ракӀ бухӀанилаги абун, ракӀги бухӀизе ккола, тӀаса лъугьайила, астагъфируллагь абун Аллагьасда тӀаса лъугьине гьаризе ккола. ГӀадамазда хурхараб бугонани, гъов чиги рази гьавизе ккола, гӀадамги хадуб Аллагьасдаги гьаризе ккола. Аллагьас хӀарам гьарураб жо лъила бугеб гӀадамазул хӀакъ жо гьабизе. Гьанже гьаб тавбуялъул хӀакъалъулъ гӀемералъун ругел аяталги хӀадисалги руго, цо-кӀиго жо рехсон телин. Гъоб тавбу гьабиялъул хӀакъалъулъ Аллагьас абулеб буго: «Ва тубу илаллагьи жамигӀан, айюгьал муслимун». Нуж киназго Аллагьасде руссун тавбу гьабейила, ле, гьал бусурбаби. Цоги Аллагьас абулеб буго: «Инналлагьа юхӀиббут таввабина ва юхӀиббул мутатӀагьгьирин». Аллагьасе бокьулила тавбу гьабун, ракӀ бухӀун, Аллагьасда тӀаса лъугьайилан гьарулел чагӀиги рокьулила Аллагьасе, жодого мунагьаца рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулел чагӀиги рокьулила Аллагьасе. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ат-таибу миназ-занби каман ла занба лагьу». Мунагьалдаса тавбу гьабун, ракӀ бухӀун, Аллагьасда ракӀ-ракӀалъ тӀаса лъугьайилан гьарулев чи, гьев чи Аллагьас мунагьал чурулев, гьесул мунагьго гьабичӀев чиясда релълъун мунагьал чурун вацӀцӀад гьавулев БетӀергьанас гьев. Цоги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гъоб тавбу гьабиялъул хӀакъалъулъ цо къиса буго варасон. КигӀан кӀудияб бугониги Аллагьас чурулареб мунагь букӀунарила лагъасул, Аллагьас тун батӀияб жоялъе лагълъи, ширк гьаби хутӀизегӀан. Аллагьги тун цоги жоялъе лагълъи гьаби гуреб хутӀарабщинаб мунагь Аллагьас чурулила. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ къиса хъвалеб буго, нилъер цере рукӀарал чагӀазулъила, Бану Исраилазул вукӀанила цо чи, 99 чиги жинца чӀварав, киданиги лъикӀаб гӀамалги жинца гьабичӀев чи. Гьанже гьев чиясул цо къоялъ ракӀги бухӀун, гьев чияс цӀеханила, гьаб нилъер ракьалда вугев гӀалимчи щивила абунха, цере рукӀарал заманаялъул гӀалимзабазул. Цо пуланалъун вугев рагьиб, нилъеца гӀалимчи абулев гӀадин, гъов заманаялъ вукӀарав цӀаларав чиясда рагьиб абулеб букӀун буго. Гьав рагьибас хъве тӀовитӀанила гъов чи, гьале гьав чи вугил абун. Гъосда аскӀове вилълъун цӀеханила гъос. Жив вугилаха, киданиги лъикӀаб гӀамалги гьабичӀев, 99 чиги чӀварав чи вугила жив, жиндир гьанже ракӀ бухӀун бугила, гьанже ракӀ бухӀун Аллагьасде вуссун тавбу гьабунани, Аллагьас жиндир тавбу къабул гьабулищила. Гъос абула, вайла, кисайила, гьавуларила дур тавбу, дуца кӀудияб мунагь гьабун бугила, 99 чи чӀван вугила дуца. Цинги лъикӀаб гӀамалги гьабун гьечӀила дуца киданиги, дур тавбу къабул гьабуларила, мун жужахӀалъе унила мун. Вугетани жужахӀалъе уневтани майила халавун чӀван нусабила гӀезавула гӀалимчиги чӀвалев вас тӀаде. Гьанже цӀехолев вуго гьас, ракьалъул агьлуялда тӀадго бищун гӀелму бугев чи щивилев вугев, лъай бугев чи щивилев вугев. Гьасда бицунев вуго, пуланав ракьалда вугилев, пуланавлъун вугев рагьиб, гьесухъе айила мун. Унев вуго, вилълъун вуго гьасухъе. Гьас бицунев вуго гъосда, жив вукӀанилаха 99 чиги чӀварав чи, киданиги лъикӀаб гӀамалги гьабичӀев чи жив анила пуланав гӀалимчиясухъе. Гьесда жиндир тавбу букӀунищила цӀеханила жинца, цинги гьесда тавбу букӀунищила цӀехараб мехалъ, гьес дуе тавбу букӀунарин, мун жужахӀалъе унила абураб мехалъ, 100 абизе гьевги чӀванила жинца, 100 чи чӀванила, щибниги лъикӀаб гьабураб гӀамалги жиндир гьечӀила, жиндир ракӀги бухӀун бугила гьеб жоялдаса, гьабурабщинаб жоялдаса, жиндир тавбу букӀунищила, Аллагь тӀаса лъугьунищила жиндаса. Гъос абулеб буго, дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб, тавбуялдаги гьоркьоб парда гьабулев чи вукӀунарила щивниги, дур унго-унгояб къагӀидаялъ ракӀги бухӀун батанани, унго-унгояб къагӀидаялъ мун Аллагьасдаги вуссун ватани, Аллагьас дур тавбу къабул гьабулила, гьеб мун жиндилъ жит гьавулеб гьеб ракь бугила дуе баракат гьечӀеб ракь. Дудаса къотӀе лъикӀаб гӀамал квешаб гурони, лъикӀаб гӀамал загьирлъулареб ракь бугила гьеб, мун айила гьеб ракьги тун пуланаб ракьалда ругила Аллагьасе гӀибадаталъе эхетарал уммат, гьезда гьоркьов чӀезе айила мун, гьезул баракат бахъинила дуде. Вахъунев вуго къватӀиве, тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун гьав чи, доб лъикӀал Аллагьасе гӀибадаталъе эхетарал чагӀазда аскӀове. Унаго, нухда унаго гьев чиясде ГӀизраил малаик щун рухӀ бахъун холев вугев чи. Гьанже нилъ хвараб мехалъ, Аллагьас вакил гьавурила нилъер рухӀ бахъи битӀун ккарал чагӀи ругони, нилъер рухӀал гӀилиюналде эхеде росизе, рахӀматалъул малаикзабиги, рухӀ бахъи мекъи ккарал чагӀи ругони, сижиналде гӀодобе нилъер рухӀ росизе, гӀазабалъул малаикзабиги вакил гьарун рукӀунила БетӀергьанас. Гьанже гьагъасул рухӀ босизе щванила гӀазабалъул малаикзабиги, рахӀматалъул малаикзабиги. Гьанже гьазул дагӀба кканила гьал малаикзабазул. ГӀазабалъул малаикзабаз абунила, киданиги лъикӀаб гӀамалги жинца гьабичӀев, 100 чиги чӀварав чи вугила гьев, гьесул рухӀ жодоца босизе кколила. РахӀматалъул малаикзабаз абунила, гьеб нужеца бицунеб квешаб мунагьаздаса, гьел чагӀи чӀваялдасаги, квешлъабаздасаги тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун, лъикӀаб агьлуялда аскӀове лъикӀлъи гьабиялда нияталда, лъикӀлъи гьабизе къасдалда унев вукӀарав чи вугин гьев. Цинги гьесул рухӀ жодоца босе кколила абун рахӀматалъул малаикзаби ричӀанила. Гьанже дагӀба-рагӀи ккараб мехалъ гьаз хӀукму гьабунила жодода гьоркьов тӀаде тӀоцеве вачӀарав чи хӀукму къотӀизе тезе. Гьанже Аллагьас витӀанила цо херав чиясул сураталда цо малаик витӀанила гьал рахӀматалъул гӀазабалъул малаикзабазда тӀаде. Гьав чи гьанже вачӀараб мехалъ гъозда цӀеханила, гьалейила гьав чи, гьав чи нилъеца хӀакимлъун чӀезавизе вугилан абун, жодорго бугеб дагӀба-рагӀи бицанила рахӀматалъулги гӀазабалъулги малаикзабазда гьав чиясда. Гьанже гьав чияс абунила, нужеца дила гьав чиясул рухӀ босара гьаб бакӀалдаса, гьав жиндилъ гӀумру гьавулев вукӀарав гъов, ас мунагьал гьарулев букӀараб ракьалде бугеб манзилги борцейила, гьаб ракьал, гьаб рухӀ босараб бакӀалдаса гьав жинде унев вугев дол лъикӀал чагӀи ругеб бакӀалде бугеб манзилги борцейила, лъикӀал чагӀи ругеб рахъалдехун гӀагарда ватани, рахӀматалъул малаикзабаз босейила рухӀ, квешав гьав жиндилъ вукӀараб ракьалдехун гӀагарав ватани, гӀазабалъул малаикзабаз борцейила рухӀ, босейила гьасул рухӀ. Борцанила, цо дагьалъго дов лъикӀал чагӀи ругеб рахъалдехун гӀагарда гьав чи ватанила, рахӀматалъул малаикзабаз рухӀ босанила гьав чиясул. Гьеб буго аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже дица бицараб жоялдаса нужеда бичӀчӀугеха, нужеца кӀванагӀан гӀадамалги чӀвай, хадуб тавбуги гьабила абураб жо. Гьеб магӀна гуро гьелъул. Гьаб жо буго хӀакъикъаталда ккана цо чиясухъа мунагь. Какги хутӀана, кӀалги хутӀана, мехтелги гьекъана, зинаги гьабуна, мунагь ккана чиясул. Гьанже къулун буго чиясе ракӀ бухӀана гьесул. РакӀ бухӀараб мехалъ Аллагьасда тӀаса лъугьайилаги гьаранани, нилъеца рочӀарал какалги рецӀизе лъугьанани, кӀалги рецӀизе лъугьанани, чияр хӀакъ батани гъовги бецӀи тӀаса лъугьайила гьаранани, Аллагьас нилъее тавбуялъе нуцӀа къан гьечӀила абулеб ккола гьелъул магӀна. Нилъеда Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها». Нужеца гьабураб квешаб гӀамалалда хадуб лъикӀаб гӀамал, хадуб цуйзабун лъикӀаб гӀамал гьабе, гьеб лъикӀаб гӀамалалъ нужер квешаб гӀамал чурулила абун. Гьагъаб лъикӀаб гӀамал нилъеца гьабунани, хадубцун цинги тавбу, лъикӀаб гӀамал ккола тавбу. Гьаб тавбуялда тӀадчӀей гьабунани, нилъер гьаб мунагьал Аллагьас чурулила абун къотӀи гьабулеб буго нилъее, аварагги нилъехъе витӀун. Гьаб тавбуги гьабун, рачӀа, диналъул вацал, нилъеца жакъа нилъер хутӀун ратани какал, какалги рецӀизе, кӀалал хутӀун ратани кӀалалги рецӀизе, закат сахӀ батани гьебги бецӀизе, чияр хӀакъ ратани гьелги рецӀизе, рази гьаризе, цинги гьедин тавбуги гьабун, какал рецӀизе чи лъугьанани, какал рецӀун нахъиналде Аллагьасул къадар щун рухӀ босун гьесулги анани, унго-унго къала ракӀги бухӀун какал рецӀула вукӀаго рецӀун лъугӀиналде, гьев чиясул гьел хутӀарал какал рецӀараллъун хъвалила абулеб буго гӀалимзабаз. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее тавбу гьабизе. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее нилъер дин лъазе, динал лъарал диналда рекъон гӀамал гьабизе.